Pamiarsa, kebijakan Pemkab Gianyar ngeninin pemberlakuan pemilahan sampah dari rumah tangga atau sumber ngawit tanggal 1 Mei warsane mangkin ring Lapangan Kauningin nangiang makudang-kudang pikobet. Akeh luhu utamanyane ring wewidangan Kota Gianyar sane durung maangkut sane ngawinang luune numpuk miwah mabebengu. Wakil Ketua DPRD Gianyar Ida Bagus Gaga Adi Saputra ngwedarang, bengu saking kawentenan luu sane durung kaangkut inucap ngawinang wewidangan Kota Gianyar kapanggih cemer tur ngawinang Kota Gianyar sakadi darurat sampah ri tepengan mangkin. Ring tengahing pikobet inucap, politisi Partai Demokrat maosang manggih sawatara pakaeng saking krama nglintangin WhatsApp, Messenger, saha telpon langsung. Krama ngaptiang mangdane pikobet inucap digelis karuruhang pamargi, santukan daweg kebijakan pemilihan sampah kamargiang, akeh luu sane nenten kaangkut olih petugas. Yadiastun luu inucap sampun mabungkus tur sampun mapilah. Suennyane galah luu inucap nenten kaangkut ngawinang luu punika mabo, sambrag plaibang asu. Dane ngwewehin anutin seseleh ring lapangan, akeh genah luu sane durung kaangkut olih petugas, utamannyane ring rumah kos utawi sewaan ring Kota Gianyar. Mawinan luu inucap nenten kaambil petugas, akeh krama sane makta langsung ring tanggun gang mangdane digelis kaambil petugas. Nanging kantos mangkin luu inucap taler durung kaangkut. Pikobet inucap nenten wantah kapanggih ring perkotaan Gianyar, nanging taler ring dura wewidangan kota. Sakadi ring Semabaung sisi kelod patung Dewi Kadru akeh luu numpuk tur mabebengu. Dane maosang pikobet pengelolaan luu puniki patut kaselehin komprehensif, inggian saking baga tenaga miwah armada pengangkut sampah, jadwal pengangkutan kantos pengelolaan ring TPA Temesi. Wirnaya, Bali Post, nguningayang.